Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāyudhaṃ taṃ girimekhalaṃ uditaghoraṃ sasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. abhiyujjhita sabba rattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṃ gulimālavantaṃ iddhībhi saṅkhatamano jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgala-aṭṭhagāthā yo vācako dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. ඇනවුම් පිරිත. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, Bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā ti. Kanda Pirita. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakato ti. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakato ti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na hanūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpatehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ ti. මෙත්තානිසංස සූත්‍රය. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya Anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. මෝර පිරිත. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanāti. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Subhūto ca mahāthero mahākāyo mahodaro nīlavaṇṇo mahātejo pavassantu valāhakā. Abhittanaya pajjunna nidhiṃ kākassa nāsaya kākaṃ so kāyarandhehi mañca sokā pamocaya. Etena saccavajjena sammā devo pavassatu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ, anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ, anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato. Yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. මහා මොග්ගල්ලානත්ථේර බොජ්ක්‍ධංග පිරිත. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā sāyaṇhasamayaṃ patisallānā vuṭṭhito yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Kacci te moggallāna khamanīyaṃ kacci yāpanīyaṃ kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ Bāllā me dukkhā vedanā abhikkamanti, nopaṭikkamanti, abhikkamo sānaṃ paññāyati, nopaṭikkamoti. Satti me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Tagga bhagava bojjhaṅgā, tagga sugata bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā attamano āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Uṭṭhāhi cāyasmā mahāmoggallāno tamhā ābādhā. Tathā pahīno cāyasmato mahāmoggallānassa so ābādho ahosīti. මහා කස්සපත්තේර බොජ්ජංග පිරිත. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphaliguhāyaṃ viharati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kacci te kassapa khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, bāḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Sattime Kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Tagga bhagava bojjhaṅgā, tagga sugata bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Uṭṭhāhi cāyasmā mahākassapo tamhā ābādhā tathāpahīno cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. මහා චුන්දත්තේර බොජ්ජංග පිරිත. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā uṭṭhito. Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhaṅtu taṃ cunda bojjhaṅgāti. Sattime bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta satisambojjhaṅgo? Kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhātā bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Taggacundabojjhaṅgā, taggacundabojjhaṅgāti. Idamavocāyasmā mahācundo samanuñño satthā ahosi. Vuṭṭhāhi ca bhagavā tamhā ābādhā tathā pahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Dutugemunu මහරජතුමා විසින් යුද්ධයට යන කල රන් පත්‍රයක ලියා ඔටුන්නෙහි තබාගෙන යන ලදැයි ප්‍රසිද්ධ වූ මහානුභාව සම්පන්න ගාථා රත්නයන් තුන අපි දැන් ශ්‍රවණය කරමු. Buddho tilokasaraṇo buddho suriyo tamonudo. Evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo dhammo suriyo tamonudo. Evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi. Saraṇaṃ dhammaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo. Evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi. Saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā.